Pertama sekali mari kita merafakkan setinggi-tinggi rasa kesyukuran kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala di dalam kesibukan kita menelusuri kehidupan di dunia ini. Kita masih lagi berpeluang untuk mempersiapkan atau menambah lagi bekalan untuk hari akhirat kita, yang mana tiba saatnya kita akan pasti pergi ke sana. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita melalui firman-Nya, wa tazawwadu fa inna khair zadit taqwa. Berbekallah kamu untuk menuju hari akhirat itu. Bekalan yang Allah suruh kita siapkan ialah takwa. Nah, kita sekarang ini berada dalam majlis takwa, yakni untuk kita sama-sama membincangkan hal-hal yang sungguh dan amat perlu untuk diri kita masing-masing, yang mana semua kita berharap, bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita semuanya ini digolongkan oleh Allah dalam golongan hamba-hamba Allah yang memasuki syurganya. Amin, Allahumma amin. Siapapun di antara kita kalau ditanya pastinya mau masuk surga, betul? Ada yang tak mau masuk surga? Tunjuk tangan. Tentunya tidak ada. Semua kita mau masuk surga. Tetapi walau bagaimanapun maunya kita masuk surga, kita tidak boleh berpangku tangan, melainkan hendaklah kita berusaha ke jalan yang memasukkan kita ke surga itu sendiri. Nah, pertama sekali kita pahami bahwa Allah berfirman, la yastawi ashabun nar wa ashabul jannah. Sesungguhnya kata Allah, penghuni syurga, penghuni neraka itu memang tidak sama. Ashabul jannati humul faizun. Adapun penghuni syurga itu adalah mereka yang benar-benar berjaya. Nah, Bapak Ibu sekalian, untuk kita nak mengukur kejayaan seseorang, kita tidak boleh mengukur mereka dengan kejayaan dunia. Oh, dia orang kaya, berjaya, belum tentu. Oh, dia orang pandai, orang pintar, berjaya, belum pasti. Sebab kejayaan yang sebenar-benar jaya, kemenangan dengan sebenar-benar kemenangan, kebahagiaan sebenar-benar bahagia ialah manakala kita masuk syurga. Kalau kita sudah masuk surga, itulah orang yang berjaya. Artinya, kejayaan itu tidak boleh kita ukur di dunia. Dunia ini bagaikan kita berlomba lari. Maksudnya apa? Manakala berlomba lari, belum pasti orang yang dekat ke garis finish itu artinya orang yang menang, belum tentu. Lalu kita katakan orang yang di belakang pasti kalah, ya belum tentu juga. Ya, ini dunia. Bisa saja tadinya mungkin 2-3 meter ke garis finish, orang itu jegang kakinya, jatuh tergelempang di situ. Sementara tadi yang di belakang jalan tenang-tenang, dia yang sampai duluan. Itu dunia. Jadi tidak boleh kita katakan dunia ini orang ini berjaya, orang ini tak berjaya, tidak boleh. Sebab sekali lagi saya sampaikan bahwa sesungguhnya kejayaan yang sebenar-benarnya ialah di hari akhirat, manakala kita masuk surga nantinya. Apa kata Allah dalam ayat yang lain? Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap daripada kita yang bernyawa ini pastinya kita akan mati. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Dan segala pekerjaan kita, baik atau tidak baik, akan dipersoalkan nanti pada hari akhirat, pada hari kiamat. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannah faqad faza. Barang siapa yang terlepas daripada neraka, katalah kemudian dia masuk syurga, faqad faza, inilah dia orang yang berjaya. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Itu
Dan tidak ada kejayaan di dunia, tidak ada sebenarnya kesenangan dunia. Justru barang siapa yang merasa senang di dunia, orang ini kata Allah gurur, tertipu, terpedaya. Sebab kesenangan, kejayaan itu bukan dunia, melainkan nanti dalam syurga. Baik. Jadi jelas. Orang yang masuk surga, orang yang berjaya. Kemudian kita nak tahu siapakah ahli-ahli syurga itu. Untuk kita nak menjawab ahli syurga ni, kita tidak boleh merekayasa. Si anu, oh ini ahli syurga, pasal apa? Dia rajin sembahyang. Belum tentu. Oh ini ahli syurga pasal apa? Rajin sedekah. Kadang-kadang sedekah rajin juga, mengumpat rajin juga. Oh ini ahli syurga, rajin sembahyang rajin. Tapi kadang-kadang hati busuk ada juga. Tak bisa dibayangkan di dunia ini. Jadi kalau kita nak tahu siapa ahli syurga, ikut apa kata Allah. Sebab Allah lah yang berhak menilai hamba-hambanya yang berhak masuk syurga itu. Kata Allah dalam Al-Quran surah Al-Mu'minun ayat yang ke 1 hingga sampai 11. Allah berfirman, qad aflahal mu'minun, sesungguhnya berjayalah orang mukmin itu. Jadi orang yang mukmin pastinya berjaya nanti pada hari akhirat, walaupun dia menderita di dunia. Saya ulangi, kalau memang dia orang mukmin, dia pasti berjaya di akhirat. Ini bukan kata saya, kata Allah. Qad aflahal mu'minun, sesungguhnya berjayalah orang mukmin itu di hari akhirat. Walaupun saya katakan tadi di dunia ini dia tidak berjaya, dia hidupnya boleh dikatakan tergolong dalam golongan orang miskin harta, tapi orang itu kaya ibadah. Ini yang sebenar-benar kaya. Kalau harta ini bila-bila masa habis, tapi yang penting kita kaya itu ialah kaya ibadah. Kalau boleh dua-dua, kaya harta, kaya ibadah. Bisa saja kalau orang ini beriman kepada Allah, harta yang dia punya disalurkan ke jalan Allah. Bermakna orang ini kaya di dunia, berjaya di hari akhirat insya-Allah. Orang mukmin itu siapa? Adakah kita tergolong orang yang mukmin? Ukuran orang mukmin itu kata Allah ialah yang pertama sekali Allah sebut apa? Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Nah, orang mukmin yang berjaya itu ialah mereka yang kalau salatnya khusyuk. Salat khusyuk. Salat khusyuk ini Bapak Ibu bukan pamannya dia salat lalu tak kenal orang kiri kanan, lalu dengan dia pejamkan mata gini, bukan itu khusyuk. Kalau pejam mata salat itu belum tentu khusyuk, mungkin mengantuk. Bukan khusyuk tapi mengantuk katanya. Salat yang khusyuk ini artinya tuan-tuan ialah salat yang berkualiti. Salat yang berkualiti itu seperti apa? Salat yang berkualiti itu kata Allah, aqimis salah innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Itu salat yang berkualiti. Yakni salat yang dilakukan itu dapat mencegah diri dia daripada melakukan kekejian dan kemungkaran. Justru kalau dia bersalat, dia masih lagi mungkarat, dia bersalat, dia maksiat, ini salatnya bukan khasyun, bukan salat yang berkualiti. Jadi salat yang berkualiti ialah salat yang boleh mencegah diri si pelakunya daripada melakukan kekejian dan kemungkaran. Banyak yang bersalat tapi perangainya jahat. Dan Nabi sudah pernah bersabda, kam min qa'imin laisa lahu min qiyamihi ila ta'assabu wan nasabu. Berapa banyak orang yang bersalat tapi salat yang dibuatnya bukan yang khasyiin, bukan yang berkualiti.
salatnya ialah yang didapatinya ialah berpenat lelah, capek rukuk, iktidal, tunggang tunggit penat, tapi tak ada apa-apa kesan daripada salatnya. Oleh karena itu Allah kata orang yang berjaya, ahli syurga itu ciri-cirinya salatnya khusyuk. Salat khusyuk itu artinya salat dia dapat membentuk pribadinya. Sebagaimana tadi disebutkan oleh Allah, salat dapat mencegah diri daripada melakukan kekejian, kemungkaran demi kemungkaran. Apa kata Nabi? Man lam tanhahu salatuhu anil fahsya'i wal munkar lam yazdad min Allah illa bu'adah. Kata Nabi, barang siapa yang salatnya tidak mencegah dirinya daripada melakukan kekejian dan kemungkaran, itu kata Rasulullah adalah tanda yang dia tidak dekat kepada Allah, jauh daripada Allah. Maknanya salatnya tak diterima oleh Allah, bukan salat yang berkualiti. Salat tak berkualiti tidak boleh menjadi ahli syurga. Ini kata Allah, alladzina hum fi salatihim khashi'un. Nah, jadi ahli syurga yang pertama itu dia mesti memenuhi syarat yang pertama tadi, salatnya mesti salat yang berkualiti. Kemudian kalau salat berkualiti, apalagi syarat yang kedua? Kata Allah, walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Ahli syurga itu ialah mereka tidak pernah melakukan kerja-kerja yang sia-sia, cakap-cakap yang tak berguna. Ahli syurga seperti itu, dia tidak mau mengerjakan pekerjaan yang tidak berfaedah. Satu saat pun digunakannya untuk ibadah kepada Allah. Sekecil apapun yang namanya ibadah itu dia buat. Sebab Allah mengatakan famay ya'mal mithqala dzarrah, ya kan? Famay ya'mal mithqala dzarrah, barang siapa yang berbuat kebajikan walaupun sebesar zarah, sebesar atom. Jadi ahli syurga begitu, dia tamak dengan ibadah. Dia tak kira ini pahala besarkah kecilkah, dia tak kira. Yang penting ini baik. Kalau dibuat Allah redha, dibuat. Itu ciri-ciri ahli syurga itu. Dia sibukkan dirinya dengan amal ibadah kepada Allah. Dia tidak pernah menyibukkan dirinya kepada hal-hal orang lain. Perkataan dia jaga. Sebab dia tahu perkataan yang kita katakan ini bukan lepas begitu saja. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tidak satu huruf pun yang keluar daripada mulutmu itu melainkan ada malaikat yang merekodkannya. Nama malaikat itu Raqib, Atid. Kalau yang baik kita cakapkan Raqib, kata baik Atid. Kemudian kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ada malaikat kiraman katibin, yang mana malaikat ni pula kerja dia apa? Merekodkan apa yang kita buat. Jadi ahli syurga ni faham itu. Jadi dia tidak mau bercakap semau-maunya, dia tidak mau berbuat yang tidak berfaedah. Walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Sebab ahli syurga itu dia tidak pernah melakukan kerja yang sia-sia. Makan minumnya dikira ibadah. Kita kalau makan minum kira kenyang. Ahli syurga tidak. Ahli syurga itu dia makan bukan untuk nak hidup. Dia makan untuk hidup. Kalau makan untuk hidup, betul. Bukan hidup untuk makan. Ya. Kemudian ahli syurga itu tadi soal makanan, dia perlu berhati-hati. Sebab dia tahu satu suap yang dimasukkan ke mulut ini benda yang haram atau benda yang syubhat. Dia faham 40 hari ibadah tak diterima oleh Allah. Kalau memakan, barang siapa yang memasukkan makanan, kata Nabi, luqmah ni sesuap makanan yang haram, maka Allah Ta'ala tidak terima ibadah arba'ina yawman, 40 hari.
Itu kalau satu suap, kalau hari-hari makan suap, tak ada harapan masuk surga. Nah, jadi orang ahli syurga yang namanya kerja yang sia-sia, duduk di tempat-tempat yang tidak berfaedah, dia jaga itu. Daripada aku duduk di bawah blok tidak berfaedah, lebih baik aku duduk dalam masjid. Artinya ahli syurga ini, ya, dia betul-betul mempertimbangkan segala perkataannya, segala perbuatannya. Selagi tidak mendatangkan keridhaan Allah, selagi itu dia tidak akan buat. Itu ciri-ciri ahli syurga. Bukan sembrono, bukan semau-maunya, melainkan ikut real yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ahli syurga itu lagi yang ketiga, walladzina hum lizzakati fa'ilun. Mereka senantiasa mengeluarkan zakat. Sebab di dalam Al-Quran itu disebutkan oleh Allah, qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Maknanya sebelum engkau mengenalkan diri, sebelum engkau mendekatkan diri kepada Allah, pastikan bersihkan dirimu itu, rohaniahmu itu, dengan cara apa? Zakat. Zakat itu artinya bersih. Maka disebut qad aflaha man tazakka, sesungguhnya berjayalah orang-orang yang membersihkan dirinya. Wa dzakara isma rabbih fasalla, kemudian dia menyebut nama Allah dan dia bersalat. Ini ciri-ciri ahli syurga. Zakat. Malah kata Imam Ghazali, walaupun belum lagi sampai masa untuk dia mengeluarkan zakat, katalah 2-3 bulan lagi baru cukup dia punya haul, dia tak payah tunggu-tunggu yang 2-3 bulan tu. Ini hari juga dikeluarkannya. Maksudnya apa? Maksudnya dia segera kalau berbuat kebajikan. Tak payah nak tunggu-tunggu. Memanglah kalau ditunggu 3 bulan lagi baru cukup haul. Sebab zakat itu kan mesti 2 syaratnya kan. Pertama cukup nisab, yang kedua cukup haul. Haulnya berapa? Setahun. Ini belum lagi sampai setahun. Kurang 3 bulan lagi baru setahun. Dia tak kira yang 3 bulan ni. Ini time juga. Kenapa? Saya katakan tadi, mereka ahli syurga ini dalam berbuat baik dia tak tangguh-tangguh. Kalau ini hari boleh, ini time, tak payah nak tunggu besok. Sebab tunggu-tunggu ni kadang-kadang itu penyakit syaitan. Kata syaitan, tunggu dulu sebentar lagi, lagilah, nantilah. Entah apa yang dinanti pun kita tak tahu. Itu syaitan. Jadi ahli syurga dia tidak mau mengikut seruan-seruan syaitan. Dia ikut seruan iman. Artinya begini, kalaupun aku tunggu 3 bulan lagi pun aku berzakat juga, keluar wajib juga. Nah, sedangkan ini haulnya sudah nisabnya bukan lagi cukup, malah lebih. Aku tunggu 3 bulan pun zakat juga. Sekarang pun zakat keluarkan sekarang. Sebab dia tahu ada di antara orang-orang yang berhak menerima zakat itu yang penting, yang genting sekarang. Apalagi tunggu 3 bulan. Tentu yang berhak itu lagi menghadapi kesulitan. Jadi dia paham ini, dia keluarkan awal-awal. Waliz zakati fa'ilun. Zakat mereka keluarkan. Nah, kemudian yang keempat, walladzina hum li furujihim hafizun. Mereka ahli syurga ini senantiasa menjaga kehormatan dirinya. Menjaga kehormatan dirinya. Maka disebut walladzina hum li furujihim hafizun. Mereka menjaga kehormatan dirinya. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, terkecuali terhadap istrinya. Illa ala azwajihim, terkecuali terhadap istrinya. Maksudnya apa? Orang ahli syurga ini dia menjaga tatanan rumah tangga.
Dia menjaga keutuhan rumah tangga, menjaga hubungan hidup suami istri, menjaga hubungan hidup dengan anak-anak sampai itu keluarga. Sebab dia paham kalau dia sebagai seorang suami, istrinya melanggar titah perintah Allah, maka dia sebagai seorang suami bertanggung jawab di hadapan Allah. Maka itu sangat-sangat dia jaga. Maka mereka menjaga kehormatannya dan juga menjaga kehormatan diri istrinya dan juga menjaga kehormatan ahli keluarganya. Jadi ahli syurga dalam kata lain bertanggung jawab terhadap ahli keluarga. Kadang-kadang tuan-tuan minta maaf, ada hamba Allah ni pula, ya, mungkin tak di Singapura lah, antara diri dia dengan Allah sibuk dia, siang malam berzikir baca Quran, malah kadang-kadang pergi sana pergi sini, tapi keluarga terabai, anak ditinggalkan, istri pun ditinggalkan, konon-kononnya dia mau menjadi ahli syurga. Oi, tak boleh. Allah menyebutkan dalam Al-Quran, qu anfusakum wa ahlikum nara. Kata Allah, pelihara dirimu, selamatkan dirimu, juga selamatkan diri ahli keluargamu daripada api neraka. Makanya tadi sebut walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Nah, di sini kata Allah, kalau dia sebagai seorang suami nak menjadikan dirinya ahli syurga, tetapi dia mengabaikan tugas tanggung jawab terhadap istrinya, maka sikap yang demikian itu adalah tercela. Allah bilang tercela. Sebaliknya, kalau dia jalankan tugas tanggung jawabnya terhadap dirinya, terhadap istrinya, terhadap keluarganya, fa innahum ghairu malumin, dia bukan melakukan hal-hal yang tercela. Kalau tidak, engkau tercela. Jadi keluarga menentukan juga kita masuk surga atau tak masuk surga. Nah, pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang penghabisan. Wasiat Rasulullah sewaktu Rasulullah nak berpisah dengan dunia ini, apa kata Sayyidina Ali? Aku merebahkan telingaku di dekat mulut Rasulullah. Sebab waktu itu kata Sayyidina Ali, aku melihat kedua bibir Rasulullah itu bergerak, seakan-akan Nabi itu mengatakan sesuatu, tapi suaranya, kata Sayyidina Ali, aku tak dengar, sehinggalah aku rebahkan begini. Rupanya dalam kata-kata Rasulullah itu, Rasulullah berpesan. Kata Nabi, ummati, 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 as-salah, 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 wa ma malakat aymanukum. Itulah kata-kata penghabisan Rasulullah. Yakni Nabi kita sallallahu alaihi wasallam minta kepada Allah, ya Rabb ummati, ummati, maknanya, ya Allah, dalam sepeninggalanku aku mohon, ya Allah, engkau selamatkanlah umatku. Nak meninggal Rasulullah, umat yang diingat. Waktu Nabi nak meninggal tu Pak Haji Maji, kita ini yang diingat Rasulullah. Rasulullah tak cakap istriku, anakku, melainkan ummati ya Rabb, ummati ya Rabb. Jagalah ya Allah, selamatkanlah ya Allah umatku, umatku. Kemudian kata Nabi yang kedua, as-salah, as-salah, as-salah. Maknanya salatlah kalian wahai umatku, salat, salat, salat. Kemudian wa ma malakat aymanukum. Demikian juga kata Rasulullah, orang-orang yang berada di bawah genggaman tangan kananmu. Maknanya apa ini? Di bawah penjagaan suami. Di bawah penjagaan suami siapa? Anak, istri. Itulah kata Rasulullah, wa ma malakat aymanukum.
dan juga pastikan selamatkan orang-orang yang di bawah penjagaanmu. Maka kata ulama tafsir, inilah dia orang-orang yang di bawah tangan kanan suami, ialah istri dan anak. Maksudnya apa? Maksudnya kebanyakan kita sebagai mak, sebagai bapak salat bagus, kadang-kadang bapak dengan mak salat berjemaah pula tu bagus, kemudian pergi mendengar ceramah suami istri bagus, pergi ke majlis-majlis ta'lim bagus, tapi kadang-kadang dia abai, dia cuai dengan anak dia tak bersalat, anak ini pun belum balik, dia tak fikir, dia fikir selamatlah dia bodoh suami istri. Nah, ahli syurga bukan macam itu. Sebab kalau kita sebagai ayah, sebagai mak, lebih-lebih lagi suami, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, orang laki-laki itu adalah pemimpin. Coba tengok suami kita, saya pun suami, saya suami kepada istri saya, saya juga ayah kepada anak-anak saya juga pemimpin dalam rumah tangga saya. Nampak jawatan kita? Jawatan kita tiga, tuan-tuan. Suami kepada istri, ayah kepada anak-anak, pemimpin dalam rumah tangga. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kata Rasulullah, setiap daripada kita, setiap daripada kamu semua adalah pemimpin. Dan tiba saatnya nanti kamu, kata Rasulullah, akan diminta pertanggungjawabannya ke atas kepemimpinanmu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kamu bersalat, istri bersalat, tapi anak engkau mengelak, anak engkau tidak bersalat, bermakna engkau tidak menjalankan amanah. Tidak menjalankan tugas dan tanggung jawab, maknanya tidak menjalankan amanah. Kalau orang tidak jalankan amanah, apa statusnya? La dinan liman la amanata lahu. Tidak sempurna iman dan amal bagi orang yang tidak menjalankan amanah. Macam mana kita nak masuk surga? Tak kita jalankan amanah Allah. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. Lalu kata Allah, faman ibtagha wara'a dzalika faulaika humul adun. Maka barang siapa yang mencari di sebalik itu, mereka itulah orang-orang yang melampaui batas. Maknanya, kalau dia tidak menjalankan tugas dan tanggung jawab, dia bukan orang yang digolongkan ahli syurga, malah dia adalah orang yang melampaui, melewati batas-batas Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian selanjutnya, walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Nah, ini tadi yang saya katakan tadi. Adapun ciri-ciri ahli syurga itu ialah mereka yang memelihara amanah, tugas dan tanggung jawab. Macam mana kita nak jadi ahli syurga kalau tidak menjalankan amanah? Istausu bin nisa'i khaira fa innahum akhastumuhunna li amanatillah, kata Rasulullah. Ini kepada suami. Ya? Apa kata Rasulullah? Allah telah berwasiat, istausu bin nisa'i khaira, hendaklah kalian wahai suami-suami memperlakukan secara baik perempuan-perempuan yang kalian ambil, mana istri. Fa innahum akhastumuhunna li amanatillah, di mana kalian wahai suami mengambil perempuan ini menjadi istri, itu adalah amanah. Bukan suka-suka, ya, bukan suka-suka. Bermakna kalau saya sanggup berkahwin, bermakna saya mesti sanggup menjalankan amanah. Kalau saya bersedia mendapatkan anak, maukan anak, bermakna saya juga bersedia menjalankan amanah. Jadi anak istri ini ada amanah, tuan-tuan. Amanah Allah kepada kita.
Jadi orang yang nak masuk syurga ni mesti orang yang amanah. Seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, saya ni nak beramal banyak-banyak bukannya tak mampu, tapi tak ada waktu. Umpamanya, saya mau ya Rasulullah duduk habis salat berzikir, baca Quran. Mau ya Rasulullah, tapi saya tak punya waktu. Lalu ya Rasulullah, ibadah saya cukup-cukupan. Kadang-kadang habis salat tu nak doa sekejap pun tak boleh." Jadi ini rentak Singapura juga gitu. Nak duduk lama-lama masjid, khususnya hari Jumat, mana boleh. Kerja kapal kan, jam 2 mesti sampai tempat kerja. Lambat kena marah. Silap-silap potong gaji. Potong gaji tak apa, potong kerja langsung. Ini problem. Nah, nak duduk lama-lama mengaji tak boleh, sebab kita ni sambil bekerja. Tapi alhamdulillah, saya tak tahu, saya dulu bulan Ramadan berapa tahun dulu mengasihkan kuliah Ramadan, kuliah zuhur di sini Masjid Ahmad Saleh ini. Maka tadi saya pusing-pusing jalan di mana ini masjid. Sebab dah lain masjid nih. Dah cantik, dah hebat. Dan saya pun tak pernah diundang lagi. Dulu waktu masjid ni belum begini diundang saya. Dan ini kebetulan Ustaz Tabani undang saya. Dan saya memang merindukan lah memang. Nah, jadi kata sahabat, "Ya Rasulullah, tak ada waktu ya Rasulullah. Bolehkah ibadah saya yang istilahnya salat hanya 5 waktu, pas-pasan? Kemudian kalau puasa Ramadan hanya setahun sekali itu ya Rasulullah. Maknanya nak bikin puasa sunat itu dah tak ada time. Nak salat sunat ya Rasulullah tak ada waktu. Malah sekarang pula nak pergi haji tak dapat kota. Agak-agak ya Rasulullah, dengan ibadahku yang sebegini ini, istilahnya tadi yang pas-pasan ini, bolehkah aku masuk surga ya Rasulullah?" Qala, Nabi menjawab, "Na'am, boleh, tapi engkau adalah istiqamah dalam beribadah dan jagalah amanah." Jadi maknanya Mak Haji, Pak Haji, kalau kita bersalat saja tidak ada amanah, tak boleh masuk surga. Tak ada peluang untuk kita masuk surga. Sebab istilahnya kalau orang yang tidak amanah, lawan tidak amanah apa? Lawan amanah apa? Khianah. Artinya orang yang tidak amanah itu sama artinya dengan orang yang khianah. Orang khianat, mana boleh orang masuk surga orang khianat. Orang khianat ini nanti baginya adalah neraka. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Ini orang yang tidak amanah, dia bukan tempatnya dalam syurga, tapi tempatnya dalam neraka. Nah, wa li amanatihim walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Di samping dia menjalankan amanah, tugas tanggung jawab, dan juga pada masa yang sama dia senantiasa menjaga janji, menunaikan janji. Kita dengan janji ini tuan-tuan kadang-kadang serap. Waktu kita berdiri menghadap ke kiblat, betul? Kita menggunakan kalimah Allahu Akbar, betul? Ketika itu kita berkata, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Paham tak maknanya apa yang kita baca itu? Ingat ya, hukum baca itu sunat, sebab itu iftitah. Hukum bacaan itu sunat. Sunat maknanya berpahala kita buat, rugi kalau kita tak buat. Itu ta'rif sunat. Tapi ingat, itu yang kita baca itu ayat Quran.
Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu ila akhirih. Itu maknanya, ya Allah, inna salati, sesungguhnya salatku, wa nusuki, ibadatku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, matiku, lillahi rabbil alamin, semata-mata karenamu ya Allah. Betul atau tidak? Betulkah ibadah kita karena Allah? Betulkah salat kita karena Allah? Betulkah hidup kita karena Allah? Betulkah mati kita karena Allah? Kalau tidak, pembohong. Ini Imam Ghazali pesan. Sebelum kalian, kata Imam Ghazali, baca itu ayat, pahamkan betul-betul maknanya apa. Kemudian kata Imam Ghazali, tanya hatimu, betulkah hatimu mau mengatakan, mau mengaku bahwa hidup matimu karena Allah? Jangan-jangan, kata Imam Ghazali, hanya mulutmu berkata hidup matiku karena Allah, tapi hatimu hidup matimu karena dunia. Tidakkah itu engkau lain pembohong dengan Allah? Orang pembohong tidak boleh masuk surga. Orang pembohong tempatnya dalam neraka. Oleh karena itu, walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Sampai di sini dulu buat seketika waktu, sebab waktu salat telah masuk. Nanti insyaallah kita adakan pusingan yang kedua. Jangan kemana-mana. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya menerima soalan daripada brother kita, abang kita. Nama tak diletakkan di sini. Ustaz, kalau bercakap tentang menolong anak yatim, sedekah, atau menolong orang yang banyak berhutang, hutang tak pernah dibayar. Jadi soalannya di sini, itu je lah. Dia mengatakan menolong anak yatim atau menolong orang yang banyak berhutang. Adakah kata orang tu hutangnya ataupun bantuan tadi amat diharapkan? Mungkin dia punya jawapan. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persoalan atau soalan yang diajukan berbunyi, mana lebih utama, membantu anak-anak yatim ketimbang membantu orang yang dalam berhutang? Yang kedua-duanya ini memang kita dituntut. Artinya kita dituntut untuk senantiasa membantu anak-anak yatim. Juga pada masa yang sama kita juga dianjurkan untuk menolong orang-orang yang kesusahan seperti orang nak bayar hutang. Cuman di antara dua ini, mana lebih aula? Orang mana lebih utama, membantu anak yatim atau membantu orang yang terhutang di tadi? Kalau kita tengok di segi al-aulawiyat, kita hendaklah lebih utamakan lagi anak-anak yatim. Sebab mereka ini, anak yatim ini memang tidak ada daya dan upaya mereka. Hanya mereka ini semata-mata mengharapkan bantuan para masyarakat. Dan juga pada masa yang sama tadinya, kalau kita nak membantu orang yang berhutang pun juga dituntut. Cuman mana yang lebih utama, anak yatim atau orang yang dalam berhutang ini? Jadi yang utamanya membantu anak yatim, kemudian barulah kita membantu orang yang tadi berhutang. Dan dalam bentuk bantu-membantu ini, kita dianjurkan oleh Allah, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Hendaklah kamu tolong menolong, bantu membantu dalam hal-hal kebajikan dan juga ketakwaan. Dan jangan kamu tolong menolong, bantu membantu dalam permusuhan dan dalam dosa. Jadi kesimpulannya, di antara dua hamba Allah ini tadi yang juga sama-sama memerlukan, tapi di antara anak yatim dengan orang yang berhutang, maka lebih aula lagi kita membantu anak-anak yatim. Wallahu a'lam. Bismillah. Terima kasih yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Madari atas jawapan yang diberikan. Jadi kalau kita lihat keutamaan ataupun awaliyat ataupun keutamaan kepentingan membantu tadi, kita mendahului
anak yatim. Sebab itu kalau kita lihat Islam ni memberikan ruang kepada kita selagi mana kita mampu untuk melakukan perkara yang disebut sebagai amalan kebajikan tadi, kita disuruh bersegera melakukannya. Kita jangan tangguh. Seperti mana Allah menjelaskan, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, hendaklah kamu berlumba-lumba atau bersegera dalam apa? Mencari ataupun mendapatkan keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi melalui amal-amal soleh yang kita kerjakan. Jadi bila kita cakap tentang tajuk perbincangan kita hari ini, iaitu golongan ahli syurga dan neraka. Tentu sekali kita di dunia ini bila kita melakukan kebaikan-kebaikan, kita juga insya-Allah akan berkumpul nanti dalam syurga bersama anak dan isteri kita. Tapi Ustaz, soalannya di sini, bagaimana kita nak membentuk Ustaz keluarga yang disebut sebagai keluarga yang bertakwa dan berakhlak tanpa kita meluangkan masa, sedangkan anak-anak tadi memang seperti Ustaz sebut tadi tanggungjawab kita, tetapi kadang-kadang dengan keadaan suasana hari ini dia punya cabaran dan juga yang disebut sebagai apa, pengaruh-pengaruh, bagaimana kita dapat menyerapkan nilai-nilai yang budi dalam diri anak-anak tadi. Terima kasih. Memang menjadi satu menjadikan satu kemauan. Artinya semua kita yang ada ni mahukan kita ni menjadi keluarga yang bertakwa. Semua kita mahukan keluarga kita mau menjadi keluarga yang bertakwa. Cuman barangkali tidak tahu bagaimana cara membentuk atau menjadikan keluarga ini keluarga yang bertakwa. Pertama sekali, yang namanya takwa ini adalah dalam bentuk agama. Kata-kata takwa itu ini adanya dalam agama Islam. Jadi kalau kita nak menjadikan keluarga kita ni keluarga yang bertakwa, maka tunjang utamanya agama inilah. Agama Islam inilah yang harus kita pahami dan kita dalami. Sebab tidak ada cara yang lain, tidak ada sistem yang lain yang lebih tepat, yang lebih baik, yang lebih menjamin kebaikan dunia akhirat ialah sistem atau cara-cara yang telah diajarkan oleh Rasulullah melalui media Islam. Satu. Kemudian namanya bertakwa tadi tidak dia benda yang hanya diinginkan tanpa diusahakan. Di samping kita tadi mempelajari pelajari agama Islam ni, ajar-ajar dalam agama Islam itu sudah kita pahami. Kemudian pada masa yang sama harus kita orbitkan, kita laksanakan, kita terjemahkan dalam kehidupan kita. Terutama sekali adalah kedua ibu bapa. Sebab murabbi ini guru yang pertama dan utama terhadap anak-anak kita, bukan guru yang ada di sekolah, bukan guru yang ada di madrasah. Malah maafnya, kalau kita hanya sekadar mengharapkan anak kita ni boleh menjadi anak yang bertakwa di sekolah, sedangkan pelajaran agama di sekolah pun enggak ada, ya kan? Tidak ada diajarkan agama di sekolah-sekolah sekuler. Jadi kalau mengharapkan guru, memang tidak mungkin kita menjadikan anak kita bertakwa. Oleh karena itu, guru yang pertama dan utama dalam kehidupan keluarga adalah ibu bapa. Maksudnya, ibu bapa juga harus memahamkan agama dan mengamalkan agama itu. Contoh tidak lain tidak bukan Rasulullah. Tidak ada contoh yang harus kita contoh, melainkan contoh yang dicontohkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menekankan untuk kita nak menjadikan anak kita bertakwa kepada Allah, maafnya sebelum anak itu ada, yakni ibu bapa. Seorang suami atau seorang ayah pastikan kalau dia maukan anaknya itu bertakwa kepada Allah, carilah pasangan hidupnya, yakni istrinya yang salihah. Demikian juga istri harus mencari pasangan yang saleh. Sebab istilahnya, manakan mungkin kita boleh menanam, manakan mungkin tanaman tumbuh kalau kita tanam di atas batu. Ya. Sedangkan kadang-kala bibit yang kita tanam di tanah yang subur pun kadang-kadang kita tak dapat hasil yang baik.
Nah, maka kata Rasulullah, takhayyaru linutfikum fa innal ilqa dassasun. Kata Rasulullah, pilih. Bukan asal jadi asal dapat, tapi pilih. Pilihlah kata Rasulullah tempat kamu menanam benih. Kenapa? Karena sesungguhnya kata Rasulullah, tingkah laku akhlak ibu bapa itu akan tumpah kepada anak. Jadi untuk nak menjadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, mestilah ada kerjasama di antara suami dengan istri dan harus berpandukan kepada norma-norma Islam. Islam adalah agama yang sempurna dunia dan akhirat. Wallahu a'lam. Ibu atas penyampaian dan juga huraian yang telah diberikan, mudah-mudahan kita mendapat manfaat. Jadi soalan saya yang tanya, Ustaz yang jawab. Kita nak daripada interaktif ni, kita nak daripada jemaah sekalian luahan hati. Kalau saya yang tanya, saya yang dapat dia punya jawapan. Apa perlu soalan yang ingin diajukan oleh jemaah sekalian? Cik mari kita dah tengok, nampaknya tak ada Cik mari bawa sini bawa sinilah insya-Allah. Jadi bila kita cakap tentang kita inginkan syurga, tentu sekali Ustaz boleh jelaskan tanda-tanda ataupun kita sebut sebagai taman-taman syurga yang kita sebut di dunia ini tentu ada. Untuk mencapai syurga yang sebenarnya lah. Jadi cuba Ustaz jelaskan. Ataupun mungkin di sebelah itu neraka pula yang terdapat di dunia ini. Kadang-kadang sebelum kita pergi di alam akhirat nanti bertemu dengan Allah, kepayahan dan juga keseseraan sudah berlaku. Tapi keseseraan itu kalau ia berdasarkan kepada pengorbanan untuk mencapai kerajaan Allah, saya fikir itu satu pengorbanan untuk mendapatkan syurga. Tapi kadang-kadang bila dia buat satu tadi menyebabkan dia merana hidupnya itu di dunia, kecelakaan di dunia, belum lagi di akhirat. Tafadhal mashkura. Baik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, kata Nabi, idza marartum biriyadil jannah farta'u. Maknanya ya kata Rasulullah, manakala kalian melintasi taman syurga, melewati atau melintasi taman syurga, farta'u, kata Nabi, hendaklah kalian hentikan binatang tunggangan kalian. Mana kalau kita hentikan kenderaan anda, parkingkan kereta itu, masuklah ke taman syurga itu. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, wa ma raudatul jannata ya Rasulullah, apakah yang Rasulullah katakan atau maksudkan taman syurga itu? Nabi menjawab, yang dimaksudkan taman syurga itu kata Rasulullah ialah majlisut ta'lim, halaqatul dzikr. Yang dimaksudkan taman syurga itulah majlis-majlis ilmu. Macam kita sekarang ni Bapak Ibu sedang duduk di taman syurga. Sebab kita ni membicarakan masalah ilmu. Majlis ilmu adalah majlis yang paling besar pahalanya. Saya ulangi, majlis ilmu adalah majlis yang paling besar, yang paling barakah pahala di sisi Allah. Tatkala Rasulullah berkata demikian, Aisyah radhiyallahu anha bertanya, tidakkah ya Rasulullah, seseorang yang dimasukkan ke syurga itu karena ibadahnya kepada Allah? Kata Rasulullah, wahai Aisyah, bagaimana ibadahnya boleh diterima oleh Allah kalau dia beribadah tidak berilmu? Bagaimana ya Aisyah ibadah orang itu diterima Allah Ta'ala kalau dia tak ada ilmu? Dia salat tapi salat tidak berilmu. Dia baca Quran tapi tidak berilmu. Apa contoh baca Quran tak berilmu? Tajwid pun tak betul, fasahah pun tak ada, tak berilmu. Oleh kerana itu majlis yang paling besar yang diibaratkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taman syurga, inilah dia majlisul ta'lim atau halaqatul zikir. Zikir itu maknanya mengingat Allah. Mengingat Allah yang paling tepat ialah dengan melakukan majlis-majlis ilmu. Man arada dunya fa'ala bil ilmi, wa man arada al akhirah fa'ala bil ilmi. Barang siapa yang mau kejayaan akhirat, mau masuk syurga, syaratnya mesti ilmu. Demikian juga barang siapa yang mau kejayaan dunia, juga syaratnya ilmu.
Nah, demikian juga kalau kita nak membentuk tadinya keluarga bahagia, anak takwa, pasti ada ilmu. Kalau tidak berilmu, kita tak boleh melakukan sesuatu tanpa ilmu itu. Nah, kemudian teringatnya saya tentang syurga ini, di mana syurga ini seperti yang saya katakan tadi, kita tidak boleh hanya berharap tanpa berbuat. Dan manakala kita berbuat juga perlu berharap. Dua-dua kita mesti buat. Berharap, berbuat, berharap. Berharap yang saya maksudkan setelah dia berbuat amal-amal saleh, lalu dia minta kepada Allah. Dengan amal salehnya itulah dia mohon kepada Allah agar dia ditempatkan ke dalam syurga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, Allahumma inni as'alukal jannata wa na'imaha wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw fi'lin aw amalin aw niyatin aw i'tiqadin. Yakni Rasulullah kata, ya Allah, aku mohon kepadamu syurga. Bermakna kita berharap. Mana berdoa. Jangan salat saja tapi tak berdoa. Itu artinya engkau berbuat tapi engkau tak berharap. Nabi bersalat, Nabi berdoa. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, aku mohon kepadamu keredaanmu ya Allah dan syurgamu. Wa ma qarraba ilaiha, dan aku mohon ya Allah, kata Rasulullah, sesuatu yang boleh menyebabkan aku masuk surgamu. Ini sebab, tuan-tuan, bahwa sesungguhnya masuk surga ini bukan pastinya amal. Ya, saya ulangi, amal bukanlah sesuatu yang memastikan seseorang itu masuk surga. Tidak. Bukan maknanya Pak Haji banyak salat, banyak sedekah, banyak berhaji, banyak berumrah ini menyebabkan ini pasti masuk surga. Amal tidak memastikan. Amal, sekali lagi, amal tidak memastikan seseorang itu masuk surga. Tapi amal itu boleh menjadi penyebab. Makanya kata Rasulullah, ada kalanya orang buang batu kerikil, tidak dibuang, kata Nabi, dengan tangan, dikuit dengan kakinya batu kerikil yang ada di jalan itu. Di mana perbuatan dia itu redha Allah, masuk surga. Masuk surga sebab membuang batu kerikil yang kecil. Maka Nabi tadi, wa ma qarraba ilaiha, ya Allah, berilah aku sesuatu yang boleh menyebabkan aku masuk surgamu. Min qaulin, perkataan. Kadang-kadang perkataan ini boleh masuk surga. Apa kata Rasulullah? Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang di akhir ayatnya dia mengucapkan kalimat la ilaha illallah, dia mati, masuk surga. Ini penyebab perkataan. Qaulin wa fi'lin. Ada seorang perempuan ini istilahnya perempuan yang nakal, perempuan jahat. Dia terserempak dengan seekor anjing, di mana anjing itu dalam keadaan haus. Maka si perempuan jahat tadi melihat anjing dalam keadaan haus, timbul ihsan. Ihsan apa? Kasihan dia kepada si anjing ini. Maka si perempuan jahat tadi coba nak mendapatkan air untuk beri kepada anjing ini. Kemudian seperempuan jahat ini menemui sebuah perigi yang di dalamnya ada air. Jadi perempuan ini tadi berusaha nak dapatkan air ini, tapi nasib tak menyebelah dia. Terpeleset kakinya, si perempuan ini masuk dalam sumur, meninggal perempuan itu. Mati dia. Sebab dia berusaha nak menolong anjing. Maka dengan demikian, kata Rasulullah, dia masuk syurga. Masuk surga karena amal ihsan dia. Maka saya katakan tadi, amal bukan memastikan tapi menyebabkan.
Jadi tuan-tuan, carilah atau laksanakanlah amal ibadah yang boleh menyebabkan kita masuk surga. Qaulin wa fi'lin. Kemudian niyatin. Niat kadang-kadang boleh masuk neraka. Niat jahat. Niat dia jahat, nak bunuh orang, belum sempat dia membunuh orang, dia pun terbunuh di tengah jalan, mati dia masuk neraka sebab dia niat jahat. Niyatin. Ya, jadi min qaulin, fi'lin wa amalin. Kita minta kepada Allah, ya Allah, berilah aku amalan-amalan yang menyebabkan aku boleh masuk syurga. Nah, jadi jangan kita malas beramal, walaupun kecil, walaupun sedikit, buatlah amal itu. Mudah-mudahan itu nantinya sebagai penyebab kita masuk ke syurga Allah, insya-Allah. Terima kasih bagi Al-Fadhil Ustaz di atas penyampaian beliau yang itu ingatkan kita cara untuk kita mendapatkan syurga tadi. Dia ada berbagai-bagai melalui perkataan, perbuatan, niat, amal soleh dan juga wa imah kalau kita tidak sedari perkara-perkara yang dikatakan kecil tapi besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang kita kerjakan pasti di sisi Allah SWT keredaannya. Itu yang kita nak mengharapkan. Ya Ustaz, di sini ada dah mula inilah hot sikit Jadi soalan yang diajukan, bagaimana seorang ibu itu kadang-kalanya merasakan dirinya disisih oleh anaknya. Disisih, Ustaz faham Okey. Sedangkan anak-anak itu sering menjenguk ibunya itu. Ada soalannya, adakah akan membuat anaknya itu jauh dari ahli syurga? Sedangkan anak-anaknya itu boleh dikatakan anak-anak yang agak soleh. Bukan mak saleh, soleh. Allah berfirman, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indakal kibaruhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wakhfid janahadh dhulli minar rahmah wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Di dalam Al-Quran ini Allah menyebutkan, Allah telah menetapkan, memutuskan bahawa kita tidak boleh menyembah melainkan hanya kepada Allah. Tak boleh nyembah-nyembah yang lain melainkan hanya kepada Allah. Itu sudah ditetapkan, diputuskan oleh Allah. Kemudian pada masa yang sama, wabil walidaini ihsana, berbuat baiklah kepada ibu bapa sedaya kemampuan. Kemudian janganlah kamu berkata kasar kepada keduanya. Dan jika mana kata Allah mereka berdua atau salah satu di antaranya, ibu atau ayah atau ayah atau ibu, atau dua-dua sekali ada atau salah satu sudah tak ada, wakhfid janahadh dhulli minar rahmah, kata Allah, hendaklah kamu merendahkan hatimu, merendahkan hatimu dan sembari kamu mendoakan dia, ya Allah, Rabbighfir warhamhuma kama rabbayani saghira, ya Allah ampuni dosaku dan kasihlah mereka berdua sebagaimana mereka mengasihi aku waktu aku kecil dulu. Maknanya begini, pertanyaan tadi ni, si anak ini sudah berbuat baik sedaya kebolehan, sedaya kemampuan kepada ibunya, tetapi ibu ni merasa dia masih disisihkan lagi. Ini perasaannya. Inilah yang tadi dikatakan oleh Allah, wakhfid janahadh dhulli minar rahmah, hendaklah kamu merendahkan hati. Kadang-kadang mak bapak ini pertolongan yang dikasih anak itu macam dia tak nampak, macam dia tak terasa. Ini juga adalah satu ujian kepada kita sebagai anak. Kita sudah berusaha sekuat tenaga, sedaya kemampuan membantu, menyayangi mak bapak, tapi mak bapak ni merasa lagi masih disisihkan. Ini orang tua. Jadi kita sebagai anak jangan ambil action ini, jangan ambil kira. Ya. Bak kata orang masuk telinga kanan, kata-kata dia keluar telinga kiri. Kalau bagi saya, tak usah masuk langsung, tak usah masukkan dalam kepala, anggap saja itu angin bertiup. Begitulah artinya orang tua.
Sebab nanti kalau kita marah, Allah kata waqfid janahad dhulli minar rahmah. Memang ibu bapa ini menjadi ujian kepada kita sebagai anak. Menjadi ujian. Maka jika kata Allah mereka dalam jagaanmu, hendaklah kamu merendahkan hati. Sebab kadang-kadang kata-kata ibu bapa kita ni banyak yang tak betul kalau ditapis. Malah kadang-kadang perbuatannya pun banyak yang tidak benar kalau kita tapis. Tapi itulah dia orang tua, maafkan saja dia. Jangan ambil kira. Anggap saja itu orang tua yang kira-kira basahan hidupnya gitu ya. Sebab kita tak boleh nak meletakkan satu hukum poin dengan mak bapak, tak boleh. Jadi dalam arti kata lain, maafkanlah apa yang dilakukannya. Anggap saja itu sebagai ujian kepada kita untuk lagi nak meningkatkan lagi nilai pahala kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab Nabi pun ada berkata, al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Jadi buruk macam mana pun, busuk macam mana pun, itu adalah ibumu. Itu adalah ibumu. Wajib menghormatinya dengan sedaya kemampuan yang ada. Wallahu a'lam. Kasih yang mulia Fadil Ustaz, di atas penerangannya kita dapat mengambil pengajaran di sini bagaimana kita sebagai anak tidak begitu mengambil kira lah tentang apa keadaan ibu yang mungkin dalam keadaan sensitif tadi dari sudut kata-katanya. Kenapa? Kerana kita tahu bahawa mereka mungkin perlukan perhatian. Ya, jadi sebagai seorang anak, jadikanlah ia sebagai pengajaran dan janganlah ambil ia sebagai satu perkara yang serius hingga menyebabkan hubungan antara ibu dan anak tadi kadang-kadang renggang. Kita bukan cakap terputus, renggang. Ini amat berbahaya kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan dua perkara yang tidak akan ditangguhkan balasannya di akhirat, tetap akan dibalas di dunia. Pertama, anak yang mendurhakai bapa. Jadi seperti mana yang Ustaz jelaskan tadi, mungkin dengan perkataan yang kita ucapkan, saja dah boleh membawa kepada durhaka, apatah lagi yang lain. Dan yang kedua, Rasulullah mengatakan mereka yang menzalimi orang lain. Jadi tidak ditangguhkan di akhirat, di dunia juga Allah akan balas. Jadi mudah-mudahan dengan majlis ilmu yang kita hadiri ini memberikan peringatan kepada kita, jadilah anak yang soleh dan soleha, kerana menatap wajah ibu kita contohnya akan menggugurkan dosa-dosa kita, masya-Allah. Tapi jangan asyik menatap aja, ataupun jangan kirim salam dan sebagainya. Kirimlah apa Ustaz? Apa tu? Kirim apa? Kalau boleh? Kirim duit. Kirim duit itulah salah satu yang perlu kita ni. Hari ini kita perlukan duit insya-Allah. Okay, Ustaz, ni soalan yang kedua Ustaz. Ada soalan yang diajukan kaum ibu kita lagi, banyak kaum ibu yang banyak soalan pada malam ini. Ada pepatah yang mengatakan rumah itu syurga. Bagaimanakah kita dapat membentuk rumah kita ni, rumah yang menjadi keluarga bagaikan syurga. Itu dia. Terima kasih. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, baiti jannati. Rasulullah mengatakan baiti jannati, rumahku syurgaku. Kita lihat di mana kunci rahasianya. Rasulullah mengatakan baiti jannati, rumahku syurgaku. Kalau kita lihat rumah Rasulullah, saya rasa banyak di antara kita yang sudah melihat bilik tidur Rasulullah, yakni makam Rasulullah itulah bilik tidur Rasulullah bersama Aisyah. Kemudian sahabat pernah berkata, aku pernah masuk ke rumah Rasulullah. Apa kata sahabat? Aku capai silingnya sampai tanganku mencapai siling. Dan lantai rumah Rasulullah itu lantai tanah. Tiang rumah Rasulullah itu batang kurma. Dinding dan atapnya daun kurma yang dianyam. Coba bayangkan bagaimana keadaan rumah seperti itu. Tetapi baginda sallallahu alaihi wasallam baiti jannati,
rumahku syurgaku. Dan lagi kalau kita pergi sana itu ada di Taman Raudhah itu tulis bainal membari wal baiti raudatun min riyadil jannah, kata Rasulullah. Di antara mimbarku dengan rumahku itu taman syurga. Itulah Raudhah. Nah, jadi pahamlah kita bahwa sesungguhnya untuk nak menjadikan rumahku syurgaku itu bukan bergantung kepada rumah itu. Ya. Bukan maknanya rumahnya mesti besar, isinya lengkap, kursinya Itali, umpamanya kolam renangnya 5, mobilnya ada 10, baru itu dikatakan rumahku syurgaku. Yang jelas, untuk nak menjadikan rumahku syurgaku bukan bergantung kepada rumahnya, tetapi siapa yang isi rumah itu. Siapa pengisi rumah itu? Kalau yang mengisi rumah itu orang yang saleh, walaupun rumahnya gubuk, dia tetap akan merasakan kedamaian dan kenyamanan. Tetapi kalau yang duduk dalam rumah itu orang yang tidak beribadah kepada Allah, bayangkan Firaun tinggal dalam istana. Firaun tinggal dalam istana. Waktu itu juga Asiyah itu istri Firaun juga tinggal bersama Firaun dalam istana, cuma dalam bentuk rasa, di mana Asiyah tidak pernah merasa tentram tinggal dalam istana itu. Padahal ya istana ya, ada pengawal sana pengawal sini, tentu saja serba-serbinya lengkap. Namun jiwa Asiyah merasakan dalam neraka perasaannya, sehingga beliau meminta kepada Allah. Dalam Al-Quran disebutkan yang arti ayatnya, ya Allah, bangunkanlah rumah untukku, bangunkanlah istana untukku ya Allah nanti dalam syurga. Sebab waktu itu Asiyah tinggal dalam istana bagaikan neraka. Jadi di sini saya katakan tadi, bukan rumahnya yang menjadi utama, tapi kita sebagai penghuni rumah itu. Bagaimana rumah kita nak aman damai? Salat pun tak ada dalam rumah. Di dalam rumah itu Quran pun tak ada. Allah. Dalam rumah itu kaset, CD, VCD, tak ada kaset mengaji, tak ada kaset selawat, yang ada nyanyi-nyanyi. Sarokhan punya CD, kahai kotahe, tahap program itu yang ada dalam rumah. Apa kata Nabi? Zainul buyutakum biqira'atil Qur'ani was-salah wala taj'alu buyutakum qubura. Kata Rasulullah, hiasi rumah kalian dengan apa? Dengan bacaan Al-Quran dan salat. Makanya salat sunat Bapak Ibu itu lebih baik dibuat di rumah ketimbang masjid. Maka Nabi pesan, jika kalian pergi ke masjid untuk bersalat, maka jangan lupa, jangan tinggalkan jangan lupa untuk bahagian rumahmu. Makanya Nabi SAW kalau salat isya tadinya Ba'diyah Nabi bukan buat di masjid, Nabi buat di rumah. Sebab Nabi kata, hiasi rumahmu itu biqiraatil Quran, dengan bacaan Al-Quran, wassalah, dan salat. Salat di situ maknanya salat sunat dalam rumah. Kemudian kata Nabi pada masa yang sama, jangan kalian jadikan rumah kalian itu bagaikan kuburan. Macam kubur rumah. Kubur maknanya apa? Tak ada orang yang datang, tak ada tamu-tamu yang datang. Bagaimana nak jadikan rumah itu syurga? Jadi kuncinya sekali lagi bukan rumahnya, tetapi siapa pengisi rumah. Dan Nabi kata, hiasilah rumahmu itu dengan bacaan Al-Quran dan juga bersalat. Apalagi kalau kita, alhamdulillah, kata Nabi, antum a'lamu bi umuri dunyakum, kalianlah yang tahu mengenai urusan dunia kalian. Maknanya kita boleh punya kursi yang tebal, yang empuk, yang mahal, di pensi ke apa namanya, boleh saja. Tapi pastikan dalam rumah itu juga ada salat, ada baca Quran, ada ruhul Islam. Ini kadang-kadang yang tergantung di dinding pun gambar syaitan.
tak ada yang nampak-nampak ayat Quran. Yang bergantung-gantung tu gambar-gambar bugil-bugil punya. Yang malaikat tak masuk. Malaikat tidak masuk dalam rumah yang tidak ada ruhul Islam. Tetapi yang tak masuk ni ialah malaikat rahmat. Kalau malaikat maut dia tak kisah. Macam mana pun dia tak masuk ya. Tapi malaikat rahmat tak masuk kalau dalam rumah itu tidak ada nilai-nilai Islami. Jadi pastikan kita orang Islam, rumah kita tu ada kiblat rumah tentu, kiblat di mana, ada Quran, ya, ada CD-CD bacaan Quran dan sebagainya seterusnya. Wallahu a'lam. Terima kasih yang bahagia. Semoga soalan yang diajukan tadi mendapat jawapan yang baik daripada Ustaz, dan mudah-mudahan kita dapat mengamalkan apa yang terdapat dalam rumah kita. Kerana kalau kita nak sesuatu yang diberkati oleh Allah SWT, kita kena bentuk rumah kita seperti mana Ustaz tadi, atau ruh Islam itu diterapkan dalam rumah tadi. Ustaz, bila kita cakap tentang ingin menjadikan syurga rumah kita, kadang-kadang ada terjadi gangguan yang disebut sebagai gangguan suami, kadang isteri juga tidak peka dalam perkara ini. Yang lebih mengapa sedih sekali bila anak-anak tadi makin besar, mereka dipengaruhi oleh anak-anak yang kurang sihat. Jadi kadang di rumah tadi mungkin dibawa bersama perkara yang tertegah tadi lah, hingga menyebabkan malaikat yang nak masuk rumah pun tidak dapat masuk. Sebab itu saya teringat satu hadis Rasulullah SAW, rumah yang tidak dimasuki malaikat, salah satunya rumah yang tidak didatangi oleh tetamu. Itu salah satu. Dan juga terdapatnya patung atau gambar-gambar yang Ustaz sebutkan tadi, dan ada anak yang mendurhaki bapa. Jadi macam mana Ustaz cara untuk mengatasi masalah ini? Cara untuk kita nak menarik tamu ke datang rumah dan sebagainya. Silakan Ustaz. Kembali juga kita kepada persoalan yang tadi, masalah mendalami, memahami ajaran-ajaran Islam dan sekaligus mengamalkannya. Kadang-kadang kita tahu ini larangan Allah, tapi kita buat juga yang dilarang tu. Dia tahu ini suruhan Allah, dia tinggalkan pula. Jadi tadinya bagaimana malaikat tak masuk dalam rumah, sebab tadinya tidak ada ruhul Islam, tidak ada ruh Islam dalam rumah itu sendiri. Kemudian dibawa lagi oleh pengaruh-pengaruh yang lain. Contoh begini kata Rasulullah, kalau setiap kamu keluar dari rumah, macam kita ni kan keluar dari rumah ni, nanti pulang kan? Kata Rasulullah, manakala kalian masuk rumah, kalau di dalam rumah itu ada penghuninya, maka janganlah kalian dari luar terus masuk, melainkan beri salam depan pintu rumah itu. Beri salam. Yang dalam rumah juga menjawablah, Waalaikumsalam. Sebab kata Rasulullah, setiap kita keluar dari rumah dan kita nak balik masuk ke rumah, di belakang kita tu ada iblis, ada syaitan. Ada iblis, ada syaitan. Jadi jika kita masuk rumah itu beri salam, syaitan tak ikut masuk. Sebab dia kata ini bukan kawan, ini adalah lawan. Okey? Oleh karena itu kita disunatkan masuk rumah beri salam. Kalau orang rumah itu ada, mungkin ada emak atau anak di rumah, si bapak mak pulang atau anak pulang mak bapak rumah, bagi salam. Assalamualaikum. Sekurang-kurangnya. Maka jawablah Waalaikumsalam. Dan jika mana rumah itu kosong, macam kita pergi ni, anak semua keluar rumah itu kosong,
Nanti masuk pintu bukan ucapkan assalamualaikum, tapi ucapkan assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kenapa? Sebab tatkala rumah orang Islam ni ditinggalkan, dikosongkan, Allah mengutus malaikat menjaga rumah itu, kemudian jin Islam. Jadi jangan kita rasa rumah kita itu kosong, ada yang menjaga. Siapa nih? Inilah jin Islam dan juga malaikatul hafazah. Malaikatul hafazah. Nah, kalau tadinya dia tak bagi salam, setan terus masuk, kata Rasulullah. Begitu setan dimasuk, duduk. Itu kita tak nampak. Oke? Kemudian setan tengok apa kerja yang punya rumah ini. Tentu dia tengok. Kemudian tatkala yang punya rumah ini, kata Nabi, makan, dia berdiri di samping hamba Allah ini yang makan ni. Jika mana si hamba Allah ini kata makan tidak berbismillah, setan pun ikut makan sekali. Jika yang punya rumah tadi makan berbismillah, maka setan pun keluar. Sebab bismillah itu adalah racun bagi syaitan. Maka kita dianjurkan makan, minum, baca bismillah. Tidur juga hendaklah kita sekurang-kurangnya membaca doa bismikallahumma ahya wa amut. Dengan doa-doa ini adalah sebagai penghambat iblis dan setan. Maka Nabi kata ad-du'a'u silahul mu'minin. Doa itu merupakan senjata orang-orang yang beriman. Jadi sekali lagi, bagaimana anak kita tidak nakal, brutal dan sebagainya, sebab dalam rumah itu tadi saya katakan tidak ada ciri-ciri keislaman. Namanya saja Islam, tapi tak nampak Islam itu di rumah. Nah, jadi kalau kita nak membentuk keluarga tadi, keluarga Islami, tidak lain tidak bukan kita mesti lari kepada Islam itu sendiri, sebagaimana yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, sempurna dan tidak ada yang menandinginya. Kembalilah kepada Islam. Alhamdulillah. Jelas kepada kita setiap apa yang kita lakukan, jangan lupa untuk mengikut sunnah dan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena kalau kita lihat Islam mengajarkan adab-adab dan juga doa, di mana doa tadi sebagai senjata bagi orang mukmin, dan dalam masa yang sama juga kita mohon perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita sentiasa ingat kepada Allah, pasti Allah sentiasa ingat kepada kita. Itulah wala tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Janganlah kamu mengikut jejak langkah syaitan. Apa yang jahat, apa yang tidak beradab, itu adalah perbuatan syaitan, dan sungguhnya syaitan itu adalah musuh kamu yang nyata. Begitulah kehidupan kita. Kita perlu mendekatkan diri kita kepada Allah SWT melalui majlis-majlis ilmu. Kita berhimpun dengan para alim ulama, dan melalui ilmu yang kita pelajari dan kita perolehi tadi, insya-Allah ia menjadi penting kepada diri kita. Di samping itu, sebab itulah kita bukan sahaja berilmu, tapi kita terapkan dalam diri kita beriman, beramal dan islah, yakni perubahan dalam hidup kita. Saya fikir kalau tengok jam dah 9:30 lebih 5 minit Ustaz. Jadi seperti mana yang dijanjikan, masih memerlukan apa ceramah atau nak stop? Ini nak tanya jemaah. Kalau nak stop, saya stop. Cuba angkat tangan yang nak stop. Macam tak ada Ustaz. Maknanya saya teruskan. Angkat tangan. Kalau tak angkat tangan cuma nanya stop tu. Oh, stop. Itu kata orang tu, angkat tangan tu stop. Jadi mungkin kita dah mula daripada maghrib tadi. Kalau dah tak ada soalan daripada jemaah, stop lagi bagus. Kerana apa, insya-Allah kita walaupun sedikit, yang penting kita dapat berbalik. Mungkin Ustaz boleh berikan apa kesimpulan dalam apa tajuk yang kita bincangkan ini. Mudah-mudahan kita dapat bawa baliklah apa yang kita bincangkan tadi. Okey. Saya nak mengajak kita semua untuk mengikuti firman Allah yang berbunyi, innallaha ashtara minal mu'minina amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul jannah. Allah
Allah Subhanahu wa taala mengatakan sesungguhnya Allah itu membeli. Innallaha ashtara minal mu'minin, sesungguhnya Allah membeli kepada orang mukmin. Kita ni hamba Allah yang mukmin, Allah akan membeli kepada kita. Apa yang Allah beli kepada kita ni? Amwalahum wa anfusahum, harta kita dan jiwa kita. Jadi mari kita jual harta kita, mari kita jual jiwa kita. Kepada siapa? Kepada Allah. Bayangkan yang membeli ni Allah, yang menjual kita. Yang kita jual apa? Harta kita, amwalakum wa anfusahum, harta mereka dan jiwa mereka. Mereka orang mukmin. Kemudian apa alat pembayarnya? Allah kata bi anna lahumul jannah. Bagi mereka itu, kata Allah, bayarnya atau tebusannya adalah syurga. Dan tadi saya tanya dan semua kita pasti setuju, yang mana kita semua mau masuk surga, betul? Betul? Nah, jual harta kita kepada Allah. Maknanya apa? Wa anfiqu mimma razaqnakum. Hendaklah kamu memberikan sumbangan di jalan Allah dengan rezeki yang ada pada kamu. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Kata Allah, wahai orang-orang yang beriman, maukah kalian aku tunjukkan satu perniagaan yang tidak akan mengalami kerugian, malah mengalami keuntungan. Bukan hanya untung di dunia, tapi untung akhirat. Kalau kita berniaga di dunia ini, barangkali untung dunia, akhirat belum tentu. Kadang-kadang dunia pun tak untung, akhirat bankrupt pula lagi tu. Celaka ya. Nah, maukah kalian aku tunjukkan perniagaan? Apa dia? Tu'minuna billah, beriman kepada Allah. Wa tujahiduna fi sabilillah, hendaklah engkau berjihad, berjuang di jalan Allah itu dengan harta yang Allah beri. Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum, dengan harta, dengan jiwamu. Tengok tadi hamba-hamba Allah yang berkecimpung dalam masjid ini, saya yakin ini semuanya adalah sukarelawan. Betul enggak? Sukarelawan, bentang tikar, gulung tikar dan sebagainya. Ini rumah Allah. Dia gunakan kekuatan tenaganya, pikirannya untuk disumbangkannya di jalan Allah. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Yang demikian itulah yang paling terbaik, kata Allah, jika kalian tahu. Yaghfir lakum dzunubakum, Allah akan mengampuni dosa-dosa kalian. Wa yudkhilkum jannat, dan Allah masukkan ke dalam syurga. Wa masakin thayyibah, ketahuilah bahwa syurga itulah tempat yang paling baik. Dzalikal fawzul azim, yang demikian itulah merupakan satu keuntungan yang paling besar. Nah, jadi Allah membeli, Allah beri, Allah sedia membeli harta kita. Maka jika kesempatan ada ini untuk kita menyumbang di jalan Allah, berikanlah sumbangan itu. Soal banyak sedikit jangan kira, yang penting menyumbang. Kemudian jiwa kita dijual kepada Allah. Maksudnya apa? Masa hidup kita ini tambahkan lagi ibadah kepada Allah. Selagi kaki ini boleh berjalan, jalanlah ke rumah Allah. Selagi telinga ini boleh mendengar, dengarlah nasihat-nasihat agama. Selagi mata ini boleh melihat, lihatlah sesuatu yang boleh mendatangkan keinsafan dan kesadaran dalam diri. Ini maknanya kita menjual jiwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian, bi anna lahumul jannah, Allah akan memperuntukkan kepada kita yang namanya syurga. Inilah yang ingin saya kongsi malam ini. Mudah-mudahan langkah kita yang datang tadi ke masjid ini, ingat, satu langkah yang kita gerakkan tadi pergi ke masjid, Allah beri kita satu pahala, 10 dosa Allah hapuskan. Itu dosa, itu namanya pahala yang kita datang. Tambah lagi nanti pahala kita pulang. Ditambah lagi pahala kita duduk taman syurga ini. Bermakna malam ini kita alhamdulillah bermandikan pahala. Jadi beruntung dan amat beruntung kepada kita. Cuman perlu lagi kita tingkatkan dari masa ke semasa. Wallahu a'lam bishawab, insyaallah.
Alhamdulillah, terima kasih kepada Yang Bahagia Al-Fadhil Ustaz Ahmad Dahri di atas penyampaian beliau. Mudah-mudahan kita mendapat manfaat. Teruskanlah usaha yang murni kita dalam kita menegakkan agama Allah ni. Tidak lupa kepada keluarga kita. Semoga insya-Allah seperti mana yang telah disebutkan oleh Ustaz tadi tentang apa? Hal adulkum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Sudahkah kamu aku tunjukkan satu perniagaan yang tidak rugi, malahan perniagaan itu akan mendapat lepasan daripada azab api neraka. Itulah yang disebutkan. Mudah-mudahan kita mendapat melalui pengajaran, kita beriman kepada Allah dan Rasulnya, dan juga kita berjuang jalan Allah dengan harta dan juga jiwa raga kita, dan seterusnya kita lakukan sebaik mungkin. Dan terima kasih kepada semua yang hadir, khusus kepada aktivis-aktivis kita, ahli lembaga pentadbir, dan juga kepada Ustaz. Semoga ceramah dan syarahan yang diadakan ini memberikan kekuatan untuk kita terus melakukan ibadah dan terus melakukan kebaikan hingga ke akhir hayat kita. Amin ya rabbal alamin. Jadi untuk menutup majlis ini, kita serahkan kepada Ustaz insya-Allah untuk doa penutup. Ya wal hajah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim, amin ya rabbal alamin.